u le nau a kuamah khempeuh zingsang pha ci-in ah, na vekpi un ah na khut taklam uh hong len ung ei. Tuni-in ah Good Morning Zomi program panin ah khatvei kimu kik thei manin ah lungdam hang, Topa'n thupha hong pia hen. Tuni-in ah Sia Khaipi hun pia ni-in ah ama hong gente ngaikhawm in ah tukal sungin ah thalak ding, theih ding pawlkhat Topa'n hong hilh ngiat ding cih lam hen hang ei. Good morning Zomi nu le pa, u le naute, Topa'n kuamah ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Kawlzang, Zogam le leikiu liam Zomi kuamah khempeuh tungah Topa'n ah thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah thudang i pai ma-in zan mahmah thupiang ahi Kentucky a om i mite omna mun Bowling Green ah lamet het lohpi in zan kim laitakin ah huihpi, pingpei huih ci ni maw, pingpei huih na nung ahih manin ah mi pawlkhat in a haksatna thuan diakdiak in ah, ei mi sung bangah inn khat bang, inn nih tang maw, inn nih tang bang huihpi in a nawk in ah cih bang na tuak kha uh ahih manin ah hih Good Morning Zomi panin ah tua taka tuak kha haksatna thuak u le naute hi ta leh, Zomi u le nau hi ta leh, ei mi bek hi tuan lo, tua gama om mivom mikang haksatna thuak khempeuh hih lai mun panin ah ka lunghimawhna uh hong pulak in ah, thu ngetsak ung. Topa'n note hong kem ta hen. Kote thungetna pen no tawh omkhawm hi cih tua a masa in ah hong pulak nuam ung. In ah tuni pen bang gen nuam hiam cih leh, nung nipi a MCC pawlpi sungah i neih kum 24 cinna tawh kisai in ah feedback ahi zongin, hih hun sungah i sepsa, Topa'n gualzawhpihsa pawlkhat ci ni maw, highlight in ah gen nuam hang. Tua ma in ah Lai Siangtho mun khat sim phot ni. Sawltak a lian 1 a neu 8 sungah, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judah gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh a, ka tecite na hi ding uh hi. Topa'n i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua hi in ah pawlpi in i bulphuhpi pen bang hiam cih leh, leimong dongah Topa teci hih ding. Tua hi ngeu phot ei maw. Hi in ah hih tawh kisai in ah America gam laizang Tulsa khuapi ah Pasian in thupha hong pia a, 1994 kum in ah Tulsa sang kah dingin ka na tung a, 1997 December kha ni 7 ni in ah MCC ci in ah Myanmar Christian Church in ah hih laisak ah, tua hun laitakin ah Oral Roberts University te a mah hi in ah, hiang Victory te in ah a zang hi ta maw. In 24/7 kici in tua mun pen hong zangsak uh in ah, a khan neute kizang in ah tua pan ah pawlpi kipan to. Mi a tam het lo, mi 10 kim tang tawh kipan in ah Topa'n thupha hong pia in ah, tun kum 24 bang i cih ciangin ah khangpi khat a pai hi ta. Tua lai nangawn in ah sianpi bang ko a ding bang a ka tapa gol pen a piang nai lo. Hi mawk in tun amah bang tangvalpi in ah sawt lo a college bang a man ding hi kei ta. In kum 24 huam sungah ci ni. In ah Pasian hehpihna lian mahmah le Pasian thupha eite adingin kicing mahmah hi maw. America i pai laitakin hih bang pawlpi phutin tua ci ding cih zong ngaihsut khak ahi sese lo hang, Pasian in na a septe a hun hun ciangin ah aman hong paipih e maw. Nidang lai-in i theihkholh se lo hangin ah a Pasian zia khat sungah na na om kha hi kha ding hi hang mate. Tua hi cianga hih lam bangah Topa'n hong puak. Nidang bang ciang Mindat khawngah mission khawng i om laitakin nih vei thum vei bang thah dingah hong kingim, thal tawh tem tawh hong kingim. Tua lai khawngin ka thungetnate Topa hong phawk kiksak e maw. Topa hih tung panin ah suahtakna hong pia in. Hi mawk ai veng kithat ding ahih ciang maw. In ah ahi zongin ah nang a ding sawtvei nungta nong zat nop a om leh, nong zat nop lai leh hih pan hong suaktasak thei lo peuhmah teh cih hi mawk in ah. Tua pen Pasian ngimna nei ahih cianga tua pan hong suaktasak hi ziau lele maw. In ah tu in ah Topa'n hih hong omsak in ah thupha hong pia in, pawlpi nasepnate bangzah takin Topa'n hong kalsuanpih a thupha lianpi om hiam cih pawlkhat i phawk kik ding leh lawm le gualte a diakdiak in ah hih Good Morning Zomi fan te a dingin ah gen nuam hi hang. Tua in ah pawlpi kipat lai in ah a tawm mi tawm khat ahi hang, tua laitakin ah Zomite a diakdiakin Tulsa bangah Zomi hih zat liangah hong tum dingah zong a kingaihsun lo. Ahi zongin ah i lungsim sungah khangno tampi tang tung le cih pen kideihsak ngiat in zong thu zong a kingen hi mai. Pitek pawlkhat bangin koici dana mi hih lai mun hong tung diam, America hong pai le zong hih khawng pai khol kei inteh, ahi ve. In ah ei zong America i pai ciang Tulsa i tunna zong pen a Tulsa khua zong thupi kei in ah Oklahoma koici hiam cih a kithei zong hi tuan lo. Hih takah i sangkah nading Oral Roberts University na om ahih cianga tua bela kipai ci mai ni maw. Tua huahau ah hih a kiom kha hi zaw. Tua hi cianga Pasian i gelna tawh kipai hi cin kei bang bel a ki-um hing maw. In ah tua sungah pawlpi i pat teh Topa in ah bangci dana thupha hong pia hiam cih tu ciangciang Topa hong gualzawhpihnate lakah hih pawlpi i phat khit teh Topa in thupha hong pia in ah Kawlgam ah Lai Siangtho sang khat Topa in pansak a, 2004 kum in ah Mandalay base in ah pawlpi, sorry, Lai Siangtho sang i pan a, sang naupang giat khawng tawh kipan in ah tua Topa in thupha hong piaksak in tun kum bangzah pai ta, 18 maw? Kum 18 tang bang pai khin in ah sang naupang 100 val bang buaih kingahsak khin hi ta. Ahi zongin ah tuma kum 3 lai in ah hun kikhelna tawh kizui in ah Zangkong ah i sang kikhin in ah kum 1 kinei khin panin ah sawt lo a hih Covid hong om cianga kilem nawn lo, i sang kikhak. Tua ciang tu kum bang zong gambuaina hanga kikhak to ahih cianga kum 2 bang kumpite a cini hanga i sang pen a kikhak suak hi phot. In ah tua kawmkal ah Topa in ah a nasepna pen lamdang mahmah maw. Hih sang vai bek gen pak leng hih hun sungah Topa in hong lampihna pen lamdang mahmah in ah tu kum kipat lam bang pen Oral Roberts University in ah, hih ah Tulsa om Oral Roberts University in ah i sanga i sin credit 99 pen hong sansak ung ci-in ah lai hong pia lian uh e maw. Cihnopna ei kiangah i sinte sang naupangte in Oral Roberts University a zop nop uh a admission policy a fulfill zo leh maw, ci zaw ni. Ei a i credit i sinsa 99 hong sansak ding uh ahih cianga hih lai mun ah hong pai leh kum 1 tang sin leh tua tawh buaih ngah ding uh cih dan ahi ve maw. Hi in ah tua pen tu kum a kingah hi in ah, ahi hanga i sang kikhak kei hi phot ahih cianga i ngah phial zonga tua pen bangmah kiprocess thei lo. Hi in ah a hoih khat a pen bang hiam cih leh hih lamah sangpite in ah hong sang le hong tel thei uh ahih ciang tua pen i hamphatna hi. Mailamah ma i not ciangin ah i mazan nading tampi tak om ding hi cih tua zong i lametna pi khat hi maw. Hi in ah tua pen thupha hi cih tua gen nuam ing ei. Tua ciangin ah tua kawm mah 2005 khawng khat panin kipan in ah Kawlgam ah pen tua Global Myanmar Minister Alliance in ka pai simsial zong conference, minister conference kinei den in ah, ahi hang Global Myanmar Minister Alliance cih tua pen Kawlpi base a kinei hi in ah kum 3 hal cianga khat vei. Tua pen kum thum vei kinei khin, thum vei ci leng kum 9 bang pai ta ding ahi ve. Hi in ah a li vei nading pen ningkum ding hi in ah tua pai ding cih lian leh Covid kikhak ta ahih ciang maw, kipai thei nawn lo. Lian in ah tua teng tawh kikhawl to hi ta. In ah ahi hang tua tungtawn pana ka phawk khat le nih gen nuam ka hi ve. Tua sangah bang phattuamna om hiam cih leh tua huhau a Pasian nasemte pen 350 pan 400 kimkim, 500 bel pha kei in ah tua kimkim Kham pan ahi zong Zang pan ahi thei teng kikaikhawm in ah Galilee AG pawlpi base in ah tua takah sun thum tang bang maw, zan nih bang crusade kinei in ah tua sun thum tang bang tentan kinei in tua sungah Topa in thupha hong pia in ah ka phawk lai pen bang hiam cih leh tua tak pana minister care program khat bawl in tua pen ngimna ah kum khat in ah Pasian nasemte Kawlgam sum 5000 ta khiatna tawh kipawl ni in ah a yang sihna manna khat i neih leh tua pen Kawlgam sum 200,000 tawh kigal ding. Tua pen a man thei nawn lo ahi hang a nusiat a zi a tate a ding a nuamtuam ding le a dahna uh nopna cih phial zah dongah suak thei ding hehnepna dinga ngaihsutna tawh kibawl hi in ah tua pen Topa zong thupha hong piaksak kei theih ciangciang bangah Tahan bangah Fuller pawlpite tua nusipa pen sia pen kua hi ta, Sia Sang Bawi? Reverend Hau Tawng, Sia Hau Tawng. Sia Hau Tawng mate. Sia Sang Bawite pawlpi na hi kha seisai zawzen ahi ve. Sia Pau hi ei. Sia Pau hi in ah, Sia Hau Tawng hi in ah, tua lai muna Kodai a a va pia pen tua ZBCM a tu laitak siapipa hi, Sia Pau Khai Kut a va piak, a va puak maw. Kei bel a mu kha hi lo, amang gen ka theih hi in ah, teng nih val a kipuak hi cih thu hong gen ciangin ah kei zong ka lungdam mahmah maw. Tua ciangin ah Tamu lamah siate khat zong nusia. A min bel cian nawn kei, Nan Pha Lung hiam koi hiam khat hi in ah, tua zong kihuh kha, tua pen zong teng nih mah. Tua ciangin ah Zangkong ah zong khat kibawl in ah, tua zong pen i siapa khat Sia Mang Sian a kici. Nang na thei kha ding hiam? Nidangin bel Kawlpi a ten, milui ten thei in ah RTC a sei maw, a sem hi in ah Kawlpi ah pen amah inntek mahmah hi in ah, Sia Mang Sian, tua pen kihuh kha, tua pen kei theihna a khelh kei thum bang kithei kha. Tua i bawlna hangin maw, a nusiat zi le tate kihuh kha hi. Hih Global Myanmar Minister Alliance tawh kisai in ah. Tua ciang a nihna ah, tua a thumna, a vei thumna ci sen hi, vei thumna, a thum veina hi zaw maw. Tua i bawl laitakin ah, Agape, sorry, Galilee pawlpi ah. Tua laitaka, Galilee hi zaw mate, Galilee pawlpi hi in ah, tua laitaka Sia Pum Nang zong hong pai e. Tua Zomi Encyclopedia bawl maw. Tua cianga break time hun khat kila in ah, Sia Nang, nang na vai khat hong gen dih in, ci-in ah gensak in ah, bang pen kong huh theih ding om hiam, hih ta Pasian nasem teng in ah huhzawhna khat, ahih kei leh huh theihna khat om leh hong gen in, na nasepna, ci-in kigensak in ah, tua hong gen leh tua laitaka ama gen pen bang hiam cih leh, ka laikhetna tawh kisai in ah men zi maw, cih dan khat hong gen in ah, lai tui dan ding cih bang khat hi in ah gelh nading. Tua pen teng 7 teng 8 tang kisam ing cin. Tua taka ka don uh pen teng 8 tang kingah e. Tua pen amah a kipia lian e maw. In tua zawh bel kei zong amah tawh kizopna bel nei tuan keng in, ka cihnopna, tua neihna hangin ah tua Zomi Encyclopedia Sia Pum Nang zong na na kihuh kha, ka cihnopna hi maw. Hi in ah i cihna pen bang hiam cih leh, hih hun sungah Pasian na i sepnate ah khat le nih thupha i bawl theihna maw. Tua ciangin ah tua sung veve ah Nargis ah zong i pawlpi in vaihawm in ah, tua Nargis hun lai pen 2008 khawng khat ahi tam maw. In tua takah zong kei kudai man va pai in ah, va kihuh kha in ah, Phiapong ah va huh maw. Tua ciangin ah hua Zangkong ah om Zomite, a diakdiakin TA cin, Tedim Association te, Siapi Tuan No i makaihna hi in ah, Sia Khaipi aw, no gamdang pan hong pai peuhpeuh in Zangkong ah ei mi a gentheite hong phawk kha kei uh teh, hong ci a, hong mawk e. A dang teng a puak uh cin ko zong a na thuak mah hi ve ung aw, a genthei veve. A huhna uh le ko zong huh mawk ve uh a ci teh, ei, tua zong thu khat hi mawk mah ve ci in ah. Tua ciah Siapipa in ah hong zong in ah, TA te makaihna tawh maw, tua TA Association khutnuai ah amau hong zon pen inn 40 val hiam aw khat ahi ve. Ei mi a haksa teng maw. Zangkong ah, Zangkong khuapi sungah. Tua pen TA Siapi Tuan No khut sungah a sahian om in cin, a thei nuamten amah kidong thei ding. Tua hi in ah tua laitakah ko ka huhna pen hih pawlpi pan bek hi lo in ah, Topa hehpihna Japan a ka sungpa maw, ka pu Mang Un zong tawm khat hong huh hong huai ci ni maw. Tua teng tawh kihawm pen antang ip khat ta le sathau galan khat ta. Tua pen a kipuak hi in ah, Siapi Tuan No in ah bang gen hiam cih leh, Sia Khaipi aw, huh na puak veve lakah no a pen limci pen hi, hi lian e maw. Galan a sathau kipuak lo in a kipuak ciangah pek nga khai peuh tawh a kihawm hi ci-in. En a galan a kipuak khai ci-a, tua zong i nasepnate ah ka mangngilh theih loh thupi khat hi. Tua le mautam haksatna hong om ciang Kawlpi ah kei kudai man zong va pai in ah, tua laitakin ah ka theihkhelh kei tan, antang tan 4 maw tan 5 maw kim khat pen hua kim lai lamah pai ding ci-in ah, TA te makaihna mah tawh, TA makai tawh kizom in ah, tua kipai in ah, Zozang khuanawl ka tun ciangah mawtawpi pai thei nawn lo ciangah, Lai Siangtho sang naupang pawlkhat tawh pai in kileh in ah, Kawlpi a om ka sungpa ci ni in ah, Siamah Mary a upa maw, Tenten Win i upa in ah, ken na puaksak ning ci-in ah, aman khon hoih ciang na puaksak ci. Tua hi in ah, haksat hun laitakin i mite zong a tampi i huh zawh loh hang pawlkhat i pawlpi in ah va kihuh hi cih thu maw. Tua pen a pulak nuam hi hang. In ah Topa thupha hi. Tua le mission nasepna tawh kisai in ah, Kawlgam ah tuma kum 7 lai pawl a kipan in ah mission khah ni ci-in ah, mission a kikhah pen tu ciangciang pen mission sagih kikhah maw. Sagih hi in ah, pawlkhatte Zangkong ah, pawlkhatte Mandalay ah cih bang, pawlkhatte Shan gam ah cih bang, pawlkhatte hua Khandi lam ah, hua bang ai ta, Khandi lam i cih ciangin ah Thado lam maw, tua Kuam lam ah cih bang, pawlkhatte Kawlpi lam ah cih bang, Tua bang dan inah tuni dong a kihuh a kipanpih inah Pasian hehpihna tawh mi sagih Topa min tawh a kihuh hi. Tua inah pawlpi nasepna maw, tua pen a thupi mahmah hi. Tua cianginah hih bangin na i sep kawmkawm mah inah i innah ci ni, hih America sungah i pawlpi in bang maban teng nei hiam cih leh Masa cih zong nei ve. Tua hun lai inah 2001 pawl a kipan hi inah i Masa pen, Masa i cih ciangah a taktak bel i kipat cih lai in Masa cih zong om kei e. Myanmar World Cup USA tawh kipan ahi ve. Inah hiah Victory te tual pen, tua laitak Victory te zong innkuan pia i ci a, amau a tual hong zangsak uh inah Pasian hehpihna tawh a free ahih cianga ei kimawlmawl thei lel. Inah kum tampi ci mai ni, kum 4 kum 5 bang a kizang hi mai maw. Inah tu lamlam cianga pen tua pen, aw, tua ci pai bek hisak kei zaw ni inah cinah Masa cinah Myanmar American Soccer Association cin tua min tawh pai zaw ni cinah i pawlpi a bel ahi hang, tua organization khat dana maw, tua pen a ki-run hi inah tua tawh i pai pen tun kum 3 bang a pai hi ta. Inah a nunung bang pen Sia Sang Bawi nang nungah i kimawl thei dih ve cin maw. Inah Topan thupha hong pia inah tun kum 10 a cinna mate, tua beisa a pen 11 hi ta mate. Tua a kinei ngeu hi ta maw, kai ve maw. A kum a kum 11. Ahi hangin a bawlung pawi pen 10 veina. Bang hiam cih leh Covid hanga kikhak ci pai cia maw. Inah Topan zong thupha hong pia inah tutung bang pen i lamet lohpi inah bang ai ta Miss Universe ci a, bang lamah cartoon tawh kisai maw. Tua a khatna ngah i Kawlgam pana a min bang ai ta Sia Sang Bawi. Nang na lon ngah lai, nang bang tawh zaw ding khawm lenlan hi ve taw. A min thei nawn kei mai ing. I maw. Ya, media te na hong koihsak un la. Tuza ci khat hi ve. Tuza i mah ve mate. Amah it ve gawng diudeu khat hi inah, amah a tun sangpi khat hi maw. Tuza Win Lwin ci Win Lwin ci khat hi mah e, Sia Sang Bawi in tel zaw hi. Inah, amah zong pai kha thei bilbel zong tua zong i lungdamna hi maw. Inah thupi inah, tua takah nuamtan kibawl thei inah, tua hih North lama om i naupangte inah, kuate le a khatna ngah pen, champion ngah pen, Young Star ci ena. Young Star a cihte in a khatna ngah inah. Tua pen tutung pen team 20 tang kidem hi inah, khauh pai thei mahmah e maw. Inah tua zah khat inah, kum 10 cinna cin pahtawina in i pawlpi pan inah 10,000 i kamciam pen, Topan hong hihsak zo lian mawk hi, Topan minthanna ngah ta hen. A nihna pen 5,000 inah, 5,000 hi inah, a khatnate 10,000. Hi inah tua tegel bekbek en pan 15,000 hong hi pak ziau e mate. Hi inah tua pai ngaihsut ciang inah, i deihna bel ahih leh khangnote lamto nuam, ei hih theihna khat ahih khak leh cih dan maw. Tua ciang inah khangno tampite inah khat le khat kitheih nading i bawlna hi in. Tua ciang inah tua hong pai kawm in i Tulsa khua mahmah zong ming theih nading zong a ki-introduce hi ta maw. Tua ciang khangno khat le khat zong kithei ding. Tua kawmkal in zong Pasian itna thu hong theih khak uh leh cih zong i lunggulhna zong hi. Tuate mailam ciangin hih bang bawlung tawh zong nuntakna hong nei thei mi hong om theih khak leh mah zong ci a, i lametna zong hi, amau zong i pahtawi nopna zong hi maw. Tua ciang inah bawlung i suih ciang inah, bang zia a pio bek hi lo inah bawlung hong uk in hong siam le uh, bawlung uk taktakte thu hong gen uh ciang pen a thupi mahmah pen sikan nei mawk uh ci ahi ve. Tua hi ciangah amau uk mahmah le sikan nei ding, sikan nei ding cih ciang zu le za a kipan a nek khawng kidawm ding. Mate, tua khawng a kipan a gamtat uh hong hoih ding cih bang, cidamna lam a ding hong hoih ding cih bang tampi tak kihel ci pak ni ei maw. Tua bang khawng paito ding deihna tawh zong i vaihawm hi inah, tu ciangciang Topan gualzawhna hong pia hi. Tua Pasian minthang ta hen. Mailam ciang zong Kawlgam ah zong Topan thupha hong pia a, sum le pai nei zo a, vaihawm zo le Kawlgam ah zong, Zogam lam ah zong khua hong hoih teh, hih Masa hanciamna tawh zong sponsor khawng pia ahi zong inah, cih bang khat in zong ngaihsut sep ding cih zong lametna, lunggulhna zong kinei maw. Ahi zong i khuahunte dungzui inah tua pen sep tohtoh ding cih dan hi. In, hih lai mun ah zong tungtung ding kum thak ciang zong a kinei ding hi inah, bawlung pawi pen bang hun a kinei ding hiam cih leh May kha nipi nunung ta kinei ding. Kum sim a maw. Tua in tua nipi nunung pen hih America bang kici hiam cih leh Memorial Weekend kici inah, tua long weekend sungah kinei in, Sani ni, nipi nitak lam le Monday ni bup. Mate, tua tak kinei hi inah. Tua tak tawm khat gen pak leng ah, tua tak a a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh pawlpi inah a vaihawm a kisih hi inah, ahi hang khuapawi ding a kingaihsun hi mai. Khuapawi bek hi lo inah, US gambup Kawlgam mite kituahkhop nading a i ngaihsut pen tun Topan tangtungsak inah, an huh zuak bekbek zong a tampi ahi ve maw. Inah khua le tuite in a zuak nop ci inah, bawlung makaite inah a fee tawm khat la inah, a ut peuh zuaksak inah, mi tampi tak hong pai ci pak ni. Pawlkhatte bangin zong, tua hun sung inah, 1000, 2000 hamphat lo ci mai ni maw. Tua zong ei piak theih ahi lo hanginah ei nasepna tungtawn tua bang hamphatna om ahih cianga i khua le tui tungah thupha i bawlna hi ci-a a kingaihsun ahi ve. Mate, mailam ciang zong hoih zaw lai ding le khangto zaw ding cin zong lametna kinei maw. Thungetna zong phawk ciat un. Tua ciang mailam ciangin a Kawlgam panin zong i bawlung siamte khawng ahi zong hih lam khawngah hong paizawh nading zong kilunggulh mahmah lametna om hi maw. In tua pen i bawlung vai tawh kisai ci ni. Tua cianginah dang khat leuleu ah biakna lam training tawh kisai i nasepnate ah VBBI cinah 2014 kuminah VBBI kipaninah tua laitakah mi 25 tawh kipan ahi ve. Tua bangah ka phawk lai pen tampi om inah Nemte, tua ciang Udonte, Udon bang tuna ta nih bang nei inah amah nupi kei hita, tua lai nungak no e mate. Inah 25 bang sangnaupang hi in tun tuate khempeuh pen mi thupi hong suak uh maw. In tua sung pana kipaito pen tukum cianga bang a kingaihsun hiam cihleh tua VBBI pen a hun zui-a pau le ham hong kikhel cianga naupangte pen hong kahte pen English vive hong hita ahih cianga English medium tawh kipaipih inah ahi zonginah tukuma kipana pen i nasep dan pen kikhen ci mawk ni maw. Kikhen i cih cianga pen i VBBI pen summer i hihte pen tun bang cih hiam cihleh Vacation Bible School cinah tua paipih inah naupangte pen kal khat bit maw, kal nih, tutung bang man kal nih hiam kal thum hiam maw khat hin maw. Kha khat tang ci mai ni maw. Tua kineihpih hin naupangte hong thupha ngah maw. In tua cianginah VBI pen amah hih takah Victoria International Bible bang e college maw, tua international site tawh maw, tua a kiconnect hinah tun ei a pen mai kum teh Topan thupha hong piak a hong kalsuanpih a i kalsuan zawh leh college khata pai zaw leng cih ngaihsutna kinei hi phot maw. Inah tua pen thungetna zui phawk ding. Tua bang dan college hi thei leh Kawlgam pan hun haksat laitakin i tate naute khat le nih zong hih lamah kitrain kha thei ding cih khat maw. Tua zong i lunggulhna zong a pa veve mate. Inah tua khat tua zong om. Tua cianginah a beisa kum nih lai-a i pat kum thum hong suak tan ci. Forerunner Mission Training i cih pen Kawlgamah kha khat at pih a i sin hinah tun hih pen hong lem theih leh mai kum thak ciang kha thum tang maw, kal khat khat vei nih vei dan tua dan a sin inah ei pau tawh hong lem theih leh Zoom hong hi phot dih ahi ve mate. Tua dan zong pai thei leng cih zong lunggulhna ngaihsutna om inah tua pen zong hong paito thei dinginah kilamen hi cih khat maw. In tua pen i phawk dingin ut hang ei. Tua leh tua kawmkala 2016 kum, 2014, 15 kum hi ei. 2015 kum inah Topa in i thungetna teng dawng inah hih hun sung inah Glenpool ah eka 10 nei leng cia biakinn a kingenngen pen Topa in hong pia mawk. Tua bek tham lo a pen a kum khat kum nih khit cianga i vengpa inah a leitang zuak leuleu in kilei bei inah a buppi a eka 26 tua laitan kinei inah tua takah innpi khat le car parking 100 a ta maw. In tua kinei. Tua leh 2016 November kha 10 le, November kha ni 9 ni hi. 2016 November kha ni 9 ni cianga pen Topan thupha khat hong pia leuleu. Tua laitaka hua taka building lam ding i cih pen project hong sang lua i cianga, tua leh hih khua sungah Oral Roberts University gei ah maw, ci ni na tu laitak ei mite omna ah Pasian inah American Fitness Center pi building lianpi khat biakinn ah lei theih ding khat Topan lam hong honsak in tua pen a tomin gen leng November kha ni 9 ni, 2016 ni inah closing kibawl lian maw. Tua ni pen ka mangngilh theih loh pen bang hiam cih leh, bang e ah i pu Donald Trump kumpi ngah ei cia a kitangko ni tawh kituak lian e. Tuate tua ni pen a lamdang mahmah pen a beisa kum 10 val lai, kum 20 lai ci mawk ni. 911 i cih khat om ahi ve mate New York ah. Tua pen tawh a kilehbulh lian ei a pen 119 hi lian se mate. Ina tua khawng ka mangngilh theih loh. Pasian i hong thupha piaknate tua a gengen nuam hi ing ei. In tua ciangin ah paito in ah Topan tun hih building pen i zat zawh tun kum thum kum li sung bang a pai khin hi ta maw. In ah i biakinnpi sung bang a pen a tungah balcony om in ah a building sung lian hih sanctuary sung a zaina pen pi 80, pi 40. A tungah balcony pen pi 20, pi 40. Hi in ah, a huampi in ah tutphah a dimin tuleng balcony tawh 500 kim bang a kita thei ding dan hi maw, a dim in a tutphan koih sitset leng. Hi in ah tua bangmah hih ci-a dektak mah a pha, tawmkhat hih i sanctuary sung a neu zaw deuh pen hua lam khan ah an nekna khan om in ah, tua ci-a phial mah a pha pen hua lamah kongpi lutna lamah children bang ei a, chapel mate, naupangte chapel ding, khua le tuite in zong kawm nop le kawm theih ding cih khat kinei in ah, tua lo pen a tung lamah thatpi khat, tung lamah thatpi khat pen pi 10, pi 60, pi 60, pi 40 pen hua tak lampangah, hih a nung lampangah pi 20, pi 40, balcony nungah cih bang, tua bang dan in ah, building bang a tung lam pen a tamzaw bang zat khol lo phial hi mai maw. In Topa in ah building lianpi hiah khualai ah ong pia, Zangkong khuangamte in ah a mun a mual dan i theih nop leh hih Oral Roberts University pen suli dan in tuat leng, hih MCC pen tua suli gei-a om Emmanuel a biakinn dan ahi ve. A ki-om dan khat maw. Tua dan a ko bang a na ngaihsun hi ung ei. Tua hi in ah Pasian in ah building pi ong pia, Pasian hehpihna hi. Tua leh i nasepnate paito in ah mun dangah na tampi i sep theih loh hang tu kum ciang in ah bang thu khat hong om hiam cih leh, September kha 18 ni in ah maw, Myanmar Community School cih khat na na pan hi ve. Tua Myanmar Community School ah pen bang kihi hiam cih leh Zopau le Kawlpau kisin in ah, tua pen bang hun a kisin hiam, Sani ni sim a kisin, zingsang nai 10 pan 12 hi in ah, Kawl lai, Zo lai, Kawlpau, Zopau cih bang mate a sin nuamte deng siate kikhen, sia pen li in pongman in hilh in ah, tua ciang in ah siate hong pai theih loh ciang a huh ding zong maw, sub bang e, bang kici le kusa sia ding zong om cih bang nan, tua bang nan kipaito in, tu laitak tua pen i hilh laitakin mai hong tung ding Sani ni pen tu kum a ding a a tawp ni hi ta. Tua in ah Christmas pawi zong kibawlsak ding, tua teng tawh man dingin tu laitak sang naupang pen 41 kinei ahi ve. 41 kinei hi in ah, tua khat maw, tua ciang in ah pawlpi ah zong meeting kinei in ah, mai kum thak ciang, spring ciang in ah, January kha nipi 2na, ka telkhiat nipi 2na pan hi ngel in cin, Sani ni pan kipan kik ding in ah, tua spring sung pen May kha dong kisin to suak ding in ah, tua pan a ut khempeuh zong kah theih nading. Tua ciang in ah admission 10 bek kila ding in ah, tuition fee kila nawn lo ding. Hi lian ngeu. Tua hi in ah hong kah nuam khempeuh hong kah theih nading tua pen i mun zong khualai i ciang in ah nai a kim khawng a te zong pai le zong nuamtak pai theih nading cih lametna nei i ciang a, i mi le khua le tuite thupha i bawl theih nading maw. Pawlpi in ah tua lam kingaihsun ahih manin ah, i tu i tate zong kah theih ding i lunggulh leh, Siamah Esther tawh kiza maw. Tua pen contact ding. Tawpna kei kiang zong zaksak theih hi lel maw. Hi in ah tua pen January kha ciang a maw, second Saturday khawng khat a kipan in cin, tua pen a hun zong update kik nung in ah, tua dan a kipaito ding hi in ah, mai kum pen spring pen a sum kila lo ding. Hi in ah mihing khat hong lut leh tua kha 3, kha 4, kha 5 sung a ding a pen sum kila lo in, tua buppi a ding khatvei dollar 10 bek kila leu ding cih hi mai maw. He lut man lian maw. Tua dan a kipai hi. Tua hi in ah Topa'n hih bangin ah nasepna thupha hong pia in ah, nuamtakin kibawl thei ahih ciangin Topa hehpihna phat hang. A tawpna lamah bang gen nuam i hiam cih leh, mai hong pai ding, denin zong gen khin sa mangin ah, hong pai ding kumte ah Forerunner Mission Training ahi zongin ah, i college mahmah zong pen English program tawh i paizawh ding tua ut, tua kawmin ah college veve mah ahi hang Zopau tawh zong hih nuam. In ah Kawl zong i bat zawh leh, ci-in ah tua pen i budget tawh kisai kha in cin, thakhat a i hih pah zuai ding bel bang ciang kipai zo diam bel thei lo ahi hang, i paizawh tantan sep dingin ah ngaihsutna kinei maw. Tua ahih manin ah college bangah English program bangah pen hih tangah a siam tampi tak om, a diakdiakin Mikang sia lawm le gual tampi tak om in ah, tuate in zong hong huh nuam, hong panpih nuam uh in ah, tua ahih manin ah i tate naute a ding zong tampi tak hamphatna om ding cih lamen hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah tu kum 24 sungah i nasepna i gen theih pak ding maw. Tua bang danin ah Topa'n thupha hong pia hi. Mai kum tu bang hun i cih pen pawlpi in ah Jubilee, mate, Silver Jubilee a la ding hi ta mawk hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah America leitangah Zomite khengakna, a diakdiakin biakna siksana ci ni maw, tua tawh i nasepnate tu-in ah thupha hong piaksak in ah, mai kum tu bang hun ciangin ah Jubilee pawipi a kham ding hi ta hi hang. Tua ahih man a lungdamhuai mahmah, a lungdamhuai mahmah hi. Khang khat sung tang Topan hih bang hong paipih ahih manin ah, tua pen Pasian tung zong i lungdamna kigen thei lo hi. Tua ciangin ah pawlpi mite ahi ta leh lawm le gual a kuamah khempeuh tungah zong i lungdamna kigen thei lo hi cih pen a pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua i gente pen i pawlpi ah Topan ah bangzah taka nang seppih a, bangzah taka Pasian hoih hiam cihte, tua le tua kawmkal ah Good Morning Zomi cih khat zong nei ve. Hih Good Morning Zomi pen tun kum 10 bang a pha ta, 2015 hiam aw khat a i pat hi in ah. Tua lai-in ah i lawmte bang ka phawk mahmah, hih bang ka gen ciangin ah Sia Do Kham bang phawk deuh hi maw. Amah bang tawh zong interview tampi kinei in amah bang tun hong om thei nawn lo hi in ah. In i lawm it i sia tamate maw, in kiphawk mahmah in ah. Hin hih Good Morning Zomi zong tu kum pawlpi i kum 24 cinna ah, tua viewer a tam pen 70,000 val ci mawk hi ve maw. Tua pen kha 5 sung ci media teng gen ah, kha 5 sung bekbek ah a ki-en 70,000 val en in ah, tua pen kuan ngah mawk hiam cih leh i sanggampa Ti Min Khai le a zi Sonia maw, Sonia Nau Lak, amau nupa hi in ah. Tua pen tutung pawlpi kum 24 cinna ah pahtawina ci-in ah certificate khat na na pia hi ve maw. Tua ahih manin ah hih bang dan a Good Morning Zomi ah zong i mipite a diakdiak in ah, awareness mate, phattuamna khat beek hong pian khak theih leh cih deihna tawh i sep pen Topan zong thupha hong pia, i mite zong hamphatna ngah takpi hi cih bangin kei bangin zong na khanzu ing maw. Tua ahih manin ah Sonia te a bang hong gente uh zong zaknop kisa tun a share bekbek pen media te bang gen 800 val ci zen ahi ve. Tua ahih ciang a Facebook ah maw? Facebook ah maw? YouTube ah zong 20,000 val hi in, YouTube le Facebook gawm le a teng kim a ki-en dan hi ta maw? Aw, a nih a gawm leng maw? Tawm lo mate. Tua hi in ah a tawpna ken bang ngaihsun ka hiam? Pen, a zi pen Mikang hi in ah ei pau a pau thei maw? Zomite i itna kilang hi mai lo dia guai. Tua hi mai. In tua hi in ah i angtanna le i mite a ding phattuamna om takpi hi ding hi cih. Tua le ai ve, ai ve. Tua le a beisa tuma kum 4, kum 5 lai suak ta ve. MECFA i cih khat nei in ah, tua pen MECFA cih a i tom genna hi in ah Myanmar Christian Churches Fellowship of America ci in ah. Tua in a pat pen tun tu kum a pen a li veina hi ta, a beisa pen maw. Tua pen a tamzaw pen khuakhal ta kinei hi in, mai kum ciang a kinei kik ding, tua pen khuakhal makaite in ah a ni le a mun ding hong confirm thei nai lo maw. In tua zaw a kinei ding, tua pen hih MECFA in bang ngim hiam cih leh, denomination dan a ki-ukcip dan te pawl lam hi lo zong ki-network-na, i kipanpih theihna omte, vaihawm khawm, puakhawm, semkhawm, kitheihpih khawm cih dante pawl se uansa maw. Tua ahih man a i lai sungah pen tagline a bang gen hiam cih leh, protecting faith mate, empowering church ahi ve maw. I upna pen tu hun ciang a, i dal zek kul ta, bang hiam cih upna tuamtuam lute, bang hiam cih leh human right issue khawng hong nak lut luat ciang a, pawlpite khawng koici ding cih khawng hong om kawikawi ciang, koici dan in ah khat le khat kipanpih thei ding cihte pawl maw, cih bang dan. Tua ciangin ah, a thulian zaw deuh i ci ding a, leitung vai lam bang gen leng, i gam khawng ahi zong haksatna khat peuh hong om le zong, hih lamah America kumpite kiang ahi zongin a UN dong takpi nangawn ah maw, tawmkhat hih kipawlna tawh aw khat beek i neih theih khak leh zong a kici hi in ah, tutung zong pawlkhat i vaihawmna zong pawlkhat om maw. In ah bangbang ta se, bang ciangin hong kisansak cih i theih se lo hangin ah, ei tua min tawh na khat kigen kha thei sam cih khat hong om ahih ciang tua zong i lungdamna, tua pen MECFA hi. Tua sungah pen gai kana kideidan lo, a ut khempeuh a kihel hi lel. A tawpna, Pasian nasepna dingah a kisap le license ahi zong ordination nangawn zong piak theih nadinga kumpi ah register a kibawl khin hi lian maw. Tua in ei a pen legal taka nasep theih nadinga kibawl hi. Tua ahih manin ah mailam a khua nung hoih ciang zong Kawlgam pan zong khat le nih zong pai thei ding tua tungtawnin cih bang maw. Tua zong i lamet a beisan zong pai mah e mate. In cih bang dan in i nasepnate hih kum 24 sunga i nasepnate tua a gen hi hang ei. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i omna ciat ah dam ciat ni. Mailamte zong Topan thupha hong pia henla, Jubilee a khamkhawm thei dingin ah hih America leitangah zong a kimu thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Zomi khempeuh tua Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Tuni a i thuzak pen Tulsa khuapi a om Myanmar Christian Church i ministry khempeuh a tom a maw, nungkal kum 24 a cinna tawh kizui inah, ya church pastor pan inah ong reflection ong bawl kik hi inah, hih ministry sungah nidang ciang inah, tadawng tani ah mun khat peuhpeuh ah a kihel nuam i om le zong ki-contact thei hi ei mate. Amen. Amen. Lungdam hang inah guai tu kha pen Christmas kha i cih mah bang inah ko bang zia biakinn sungah Christmas meite tang zihziah ta inah, tua manin tu kha sung inah Topan lungdam bawl tawh kituak, lungdam bawl tawh ong ken nopna i omna peuhpeuh bang pia hen la, hun nuam a zang thei ngiat ding Topan thupha ong pia hen o. Ci ni inah maikal tu bang hunah kimu kik ni ei, Topa thupha. Amen. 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 Amen.